ngale mini yanamhlanje date ngomhla 11 ngomhla we-11 ndiyazisa okokuba lityhiliwe ilitye likamama uNomnikelo Georgina Sihlahla egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele uThixo omnye ngonaphakade. Amen. Enkosi kakhulu. Mandithethe le nto ke bethuna before ndamkele uFefe apha. I am not going to preach apha emangcwabeni. Akuyo ndawo yokushumayela apha. Yeah. But into endizayithetha encinane bobawo nani boma njengomfundisi is just a comment. I-comment ethi le nto ekuthiwa yi-history, imbali, it have no black pages. Imbali ayinawo amaphepha amnyama. Just imagine that a person who have died ngo-2013 siku-2026 ngoku kodwa kukho abantu abasalila inyembezi. Athi umculi wasewisile zaphalala inyembezi. Ndakucinga ngabaninzi abangasekhoyo. Yenze loo nto ndibone into yoba i-history it have no black pages. Ngoba i-history is who we are and why we are the way we are. I hope niyandiva. Imbali iyile nto siyiyo njengabantu abantsundu. Yaye sinakuyijika loo nto, mandiyithethe inyani. Ngenxa yento yoba kunofika umntu apha engxakaxa amise intente phaya phesheya kwentaba. Andifuni ke kungena kwezi nto uba ndiyanazi uba niyaya kwezi ndlela. Niyaya. Akho nto irongo. Yani kodwa niphinde nibuye. Mamele nje ilizwi likaThixo. Because asifuni mntu ozawusifunza le nto kuthiwa yi-Western theology. Kwelithi aba balele apha abaseyonto kuthi. Ngoba ndicinga into yoba into edala uba sibe lapha phezu kweli ngcwaba, it's only because kukho umntu oke waphila nathi. And that is history. Asinayijika loo nto. Noba siyathanda okanye asithandi, ayinawutshintsha into yoba umama uGeorgina ebeke waphila nathi. Not kwenye indawo kodwa apha ephila nathi. So ithi le nto uyile nto uyiyo ngenxa yabantu abangasekhoyo. Yeah. And I need not to be misquoted apha njengomfundisi ngoba andithethi ngankolo nankonzo but ndityhila ilitye. Yeah. Ngoba we have a problem yabantu abathi andishumayeli ndiyathetha nje. Apho kohlukana khona ifemeli. Athi omnye anduzutya kulaa nto yenziwa pha. Uzungena noko kutya. Ayinakwenza nacawa le nto. Inyaniso ukutyhilwa kwelitye yinto yefemeli. Mandiyithethe loo nto. Ayinanto nakwenza necawe ngoba ilitye ngumcimbi wekhaya. Then luthando lwekhaya okokuba luthando okokuba isingathi kuloo mcimbi singambiza umfundisi webandla lethu silikhaya. Mayibonge inkosi. Otherwise ngumcimbi wekhaya lo ayingowethu. Awukho nakweli culo ndiliphetheyo lecawe. Awukho. So uba bendizawuba nexesha ke bendizawuthi umsebenzi wabantu abaphilayo zawuyeka. Kukuvala amehlo wabantu abangasekhoyo. Umsebenzi wabantu abaphilayo.
Hey. Ize abangasekhoyo owabo umsebenzi ibe kukuvula amehlo kwabaphilayo. Abakuvanga phinda tata. Lento ova umuntu oseKapa ebuya esithi umama wam Hey. okanye umalume olele apha ufike ndilele wathi ukuze ndilunge okanye ukuze kulunge mandizoqala ekhaya ndenze ngolu hlobo. As a result ndithi ndakwenza njalo zilunge izinto. Mhlangokuthi ke ndizawuniyeka ngoku uba ukaxakeki kulula ukuthetha kakubi xa ubona abantu Hey. beqoba iminqwazi beme Hey, phezu Nkosi kwamangcwaba. yam. Ngoba siphila nabantu abanemilomo yokuthetha. Xa ubona abantu bezothetha namanyanga kulula ukuthetha because singabantu abakhawulezayo bathethe. Ewe. Okanye ebomini bethu mandithethe le nto kufika umntwana ndawuniyeka ephuma emazweni afika athi kudala ndihamba kodwa kuthiwa inkaba yam ilapha yaye ndizalwa ngutata ubani nomama ubani. Kubizwa amadoda ekhaya kubuzwa imibuzo kulo mntu ufikayo athi akuchaza kuthiwe eyi mntanam wasibuyisela emva kuba akasekho loo mntu kodwa yiza sikubonise ingcwaba lakhe. Ngamanye amazwi i-significance yelitye is not a symbol of pain kodwa and ilitye is not a symbol of affordability. Ilitye is a symbol zenkumbulo zemisebenzi emihle uThixo ake wayenza phakathi kwekhaya. Yoloo nto ubona abantu baleli inyembezi yinto yoba they have a significance yomntu oke waphila phakathi kwekhaya. Ayibonge inkosi. Ngamanye amazwi xa sibheke emangcwabeni sube sisiwa ziinkumbulo zokokuba kude kwalapha uThixo esincede. A symbol of love. Ngamanye amazwi kukuzothi Thixo wethu, Nkosi yam, othe kule ntlango nakwezi ntsunguzi wakhokhelwa bawubethu. Yiloo nto athi umculo wamawisile bawuwelile umsinga kweli lizwe lamathunzi. Abe ngathi uyababona bethuna athi sebevuma ngaloo mazwi angatshiyo besithi kwingcwele Yehova Thixo wemikhosi. So ilitye xa ndiniyeka Sithengwa siyeke tata sibambe. yinto ebonakalisa uthando kwabo abasele ngasemva ngoba umntu lo akahambi yedwa Nkosi yam. kanye ngokwaleleyo kodwa uhambe nathi. Yintoni esililisayo xa engekho kanti akahambanga nathi? Hey, Nkosi yam. Sililiswa ziinkumbulo zemisebenzi. So abantu abacinge lo msebenzi ke bethuna, it's not that banemali eninzi kodwa ndizothi uba bekukho ogulayo, uba bekukho okhathazwa impilo kweli khaya makaphile. Uba bekukho umntwana ongafumani umsebenzi makawufumane imali. Kube tamagu kube heke. Ndifuna ukuthetha loo nto nje kuphela ndiniyeke. Ezinye nezinye sawuzithetha ngenye imini. Ndinento eninzi yokuthetha kodwa I don't want to waste your time. Kule nto bendiyilungisa apha kodwa uThixo makanithwale. Makanike amandla, makanikhokhele. Kuba this is a symbol of love. Niyenze ngenxa yothando nangenxa yokukhumbula into yoba kanene besikhe saphila nomntu onje owenze into yoba sibe nje ebomini. Hallelujah. Siphile nomntu onje wenza into yoba sibe nje ebomini. Sithi noba siyahamba imbeko isidima nempilo uthi noba sowufuna ukwenza into erongo useGoli kodwa uqonda into yoba xa ubani engavuka umakhulu wam angayonwabela nale nto. Yiyo nale nto
Hayi tata Fumanisa into wathetha. yoba abantu bathatha umntu lo mfazi akanambeko lo, kanti hayi wamoshwa ekhaya, Hey! kanti into Ngepha ke enika bobam. imbeko isuka ekhaya. Uba mntanam, imbeko xa ubheka emzini uyazi loo nto. Fumanisa into Nkosi yam. yoba kukho amadoda abetha amakhosikazi yonakala ekhaya. And therefore Nkosi. yile nto eyenza into yoba sithi noba sesibuhambile ubomi kodwa siqonde into yoba noba ndiyayenza le nto kodwa ayithandwe ekhaya. Uxolo makandithamsanqele, makandinika amandla andikhokhele mani. Hey! Ayinoko ubuhlungu, Hayi. anonwabanga Sesiyawefa efemeli. ngoku. Ndiyaqala mna ukuyibona, sendithetha nje bendingaplananga ukutsalisa apha emangcwabeni. But ndithethiswa yile nto yoba ndiyaqala ukubona umntu owangcwatywa ngo-2013 engcwatywa ngumfundisi uThethi. Ndandingekho mna, but wamngcwaba ngelo xesha umfundisi webandla. But kusekho iinkumbulo neenyembezi kule Nokulila. nto. Ikhombisa Hey, into yoba this was really a good person. Sikoxolo ke makanithwalani nikamandla okwazi ukuyithwala yonke isituation. Egameni likaThixo uyise unyana nomoya oyingcwele ngonaphakade. Amen. Masivume ke u-5 siza kwamkela ubabalo. Bongani uThixo osiphiwo sonke, bongani balapho sidalwa malunge, bongani ezulwini enoke sifeni uyise nonyana nomoya ongcwele. Masamkele ubabalo. Lo ke unako ukusimisa phambi kobuso bakhe singenabala nakuchaphazela sono. uThixo olumkileyo yedwa makube luzuko ubabalo nembeko kuye. Zoluthi kananjalo ufefo lwenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo uyise ubudlelwane nomoya oyingcwele hlale phunde nathi sonke ngabanye ade abuye uYesu Kristu inkosi yethu. Enkosi kakhulu bethuna. I humble myself to say thank you very much egameni lebandla. Siyabulela into yoba nisithembe ngalo msebenzi okokuba sinawo ukuwenza, otherwise beningaxakwanga nto, beningenza nangaliphi na uhlobo njengekhaya. Kodwa sibulela into yoba siyayazi into yoba anihloniphi nina kodwa nihlonipha lo uleleyo, into yoba ubengathanda uba kube njalo nakuye ngenxa yegama ke lebandla lakhe. Siyabulela ke silikhaya. Sicela ukunika ke umntu wekhaya ubukhona uba akekho sikwazi ukukhululeka siphinde enkundleni. Singavuma bomama ubukhona umntu wekhaya ozawuthetha, but if akekho akukho nto imoshakeleyo.